Sangre! Pinapalabas. Kinunada Benito apaliiwan da ni Don Esteban. Gaputag dua-duada. Nunapudno da ito iti makikita da kinasaya at nakadagiti tao iti asyenda. Nagpamisa para iti papatay day di Lolita. Naragsakan mat ni Doña Augusta para iti dayta. Iti dayta agundaway. Kinasarita ni Doña Augusta ti manugang na. Dinamag na kin Esteban nuan yan to ti aramiden na. No bilang takilla at ngagpakitan to da Rafael ken Gringo iti Hacienda Gabriel. Imbaga ni Don Esteban adi na pulos pampanunutin ti may papam kadagiti singin. Iso adi na masungbatan ti saludsod ti Donya. Naawis amin dagiti agindag iti dayta pamisa. Ket adu met ti timulong kadagiti katalunan ti Don. Itagagayem. Denggen nyo tituloy ti nobela tayo ana Paul Juan. El Oro con Sangre! Kasta ti kayat ni siya, Pedrita. Kayat ko na naragsak amin na tao dito yung asyenda. Senyor. Amok na mas daw ni dagayo iti mapalpaliw yo. Ipagbagayo nga ta na nagbaliwan ni siya. Talaga senyor. Maikawa kami. Lumaklakay ni siya, Pedrita. Kayat ko na aduntom at ti magipagrik ng nakanyak. Numatanon ti papatay ni siya. Anya? Si Pedrita. Kayat ko na inton matay ni siya. Adunto doong may makipagrik na iti papatay ni siya. Umay da makipagladingit. Saan ka't nagragsak? Kasta ti kayat ko, Pedrita. Nalpas mo't lati pamisan. Nakaidalimanak kan dagiti napusgan nga gidalimanak ka dagiti nausar. Juan Benito. Di pa'y lanalpas ti panagsasarita da senyor. Ganda giti pinagbati na ako si ni Ross. Wen nga rod. Anya nga tati ibagbaga na kadakwada. Ikanalakit di ida iti dakkel nga umintaw. Nagbaliw sa atalaga na, Benito. Siguraw. Nasaya at mo't ano kasta. Madlaw ko. Kunana akayat na nga adunto ti makipagrik na kenkwana no ison ti matay. Imbaga na ti kasta? Wan. Kaslakit din amuna no kaano ti ipapatay na. Kasla muna amatayan iti mabiit. Amangan no adda sakit na. Kat iso ti amuna nga ipatay na. Wan kat nga taa? Ala. Paliiwag lata ni senyor. Saan ngamin anak kapapati ti aramiden na? Benito. Adda kayat ni siyak na maarami di sementeryo. Anya day jay, senyor? Agpatakderak iti mosolyo. Isagana ni si kadag iti kabalyo. Tamapantay di presidensya. Kalpasan na, ijayan ti Cora Paroko. Adda kayat ko na maamuan kadakwada. Wan, senyor. Nakaskas daawa talaga ni senyor. Anya nga tati aramiden na ije sementeryo. Isara kon ti ruangan alandok. Katasikaswa kon dagiti obrak diti Villa. Naginaden ti panagtrabaho. Taadomat ngaminan ti mariknak as agubanit ko. O gali nga taa ti bumakat. Jakmet kayat nga ipatrabaho amin kadagiti dua a muchacha. Dagiti trabaho ditoy.
Narigat mo't no awan din ti aramidak Apolos. Dakkel tinagbaliwan ni Senyor Esteban. Makaikawalakot nga rod. Dayta, ti tanam day di Lolita. Wan, senyor. Nasamakan taglawlaw. Awan mo't nga miinan ti mabalin abaunan ni Senyora Agusta ang mga sikaso iti tanam. Mala, pumanaw dito'y Benito. Awan dito'y ti Sipul Torero ang mabalin na pagtamagan ni siya. Iso na mapantay di presidensya. Wan, senyor. Anya nga tati pampanunutan ni senyor iti kastoy nga aramidan na ita. Vamos, Benito. Sakayan tamatladag iti kabalyota. Wan, senyor. Ha! Ha! Partagan ni si Benito. Ha! Sumunod ka lang! Wan, senyor. Madlaw ni siya. Nagapsutan ni Benito. Dakailan ti pagilasinan na isugat saan ang nakasidag kabanwag. Ha! Ha! Tuan nga aldaw. Di man lapulos ngay may ni senyor dito'y rancho. Wan nga rod apaw. Kuna ni Mang Benito nga dakano pagkakumikuman na. Anya kano? Agpaparamid sa kano iti musulyaw ijay kampusan to apaw. Musolyo. Wan apaw. Isagsaganan sa matunti pa kaitabunan na inton matay. Kasla kastan apaw. Anyan ti baknang. Di na mo ti pangipananda ti kinabaknang da. Wan nga rod. Pakaita naman na ti pampanunutan na. Idinto tada tayaw, kat di tayo pa'y amaw, no addanto pa'y pangalaan tayo iti pagbiag tayaw, iti masakbayan. No, kastoy lata ti kinakiran ti maapay. Luciano. No, malpas ti panag-aapay. Dakdakkel pa yan ti maitod nga abang ti talon, ngam ti mabati a pagbiag, haginggat panag-aapit manan apaw. Malala talaga akasta. Tawan magnaroon ti bukod tayo atalon. Noon nga raw. Manos lang. Talaga kasta ti rumbang aramidin tayo. Day talaang ti may karing aramidin tayo. Aganos tayo Aganos kami pailaang dito'y ka-squateran dito'y syudad. Oray tagdamot bakan ti apaset ti daga ti amamok dito'y. Ijay kanun ti pangpatakdaran ni iti mabalin niya pagnoldan. Imbagkit di ta injaya na ti panagtagos ni pailaang iti ayanda. Saan ang napaidam ti gayem ko? Iso ang nagasat kami pailaang kini Gringo. Nang! O apay Gringo. Maikawak. May metod la dyan nagkapunta. Adda pang gadak. Gaputa da sweldo kiti panagpastor ko dyan rancho ni Mr. Agoncillo. Gringo. Hidinto da dito Anyang iti pang gadak. Awan may gamak akwarta dito Ka-squatteran pa Aganos ta pailaang anak ko. Hindi ka madanagan. At dapay matmabalinta agastusan, kabayatan ti kaawan payla ti panggadanta. Makapasikur dito Aganos ta payla ka di anak ko. Mapanta ko man iti bagbagam alugar ti amak. Saan pa'y nga ita, Gringo? Ha? Kanon tungay? Agpalabas ta pa'y iti sumagmamano abulan. Diyak ngamin masigurado, no adda pa'y laabiyag ti asawa na. Anya? Adda asawa day chay. Kan, ay na, adda butang ko iti amam. Nauyong day chay. Di nakalakit di bigbigan aputot na no kalaaten ta.
Ang mga no ibaga na pa'y kit di adinak am mo. Dakas gayam ti amak. Kwa, kaslakastan. Isu asaan ta mabalin ti agparanglatan ijay. Agsagana ta nga umuna. Imbagbagam kumakas ta. Di uray santa pa'y lapim manaw ijay lugaran aggapuan ta. Kwa, ti plano ka... Ket, anya? Kwa, ay na di ka nagdamag. Basta, saan tapay amapan iti lugar ti amam? Pasig a kinaulbod ti imbagak kinigring ko, may papan iti asawa ti amana. Saan adakas a babae ni Senyorita Lolita? Nga magkastan ti panagkita ni Gringo, gapo kadagiti inistoryak. Kinaulbod amin dagijay. Nga, anya ko ma. Nujak aramidan ti kastoy. Siyak tumat ti nakakaasi. Siyak ti nagsakripisyo anang padakkel kini Gringo. Uray at dainted ni Senyora Agusta Kwarta. Saan nga umanay dayjay apara kini Gringo manipod idi maladaga ngaging gayda. Nujak nagsakripisyo. Awan ko mati ginastos na anagadal iti high school. Ngam ita, awanan. Kasapulanan ti pananggad ni ngagpadpada. Sa ganaak iti husto ti ipapan mi iti Hacienda Gabriel. Nanang! Sumurutak iti nagayam ko taga ditoy. Papanan nyo? Yam amunak iti amo na. Agkasapulan ka no di amo na iti katulungan iti groserya. Alagat mapan ka Barang makastrek ka iti panggadam. Masikuranak maawan kwartak. Alawan, sumurot kan iti gayem mo. Ngam agan-anad ka anak ko. Ado ti loko dito'y syudad. Uwin, didak pa kadanagan nanang. Malmalpasan, Benito. Wen senyor, no mabubungan dan, pintumeten aglawlaw ti isarunuda. Mangkita ni Sika iti mga sikaso iti aglawlaw. Kaya't ni siya namamulaan iti agsabong na masetas ti aglawlaw ti musolyo. Wen senyor, Agpagatang ni siya kadag iti masetas nagsabong iti nagduduma na maris. adumat ijay Villa, senyor. Sabagay. Saan mo na binaybayan dagiti masetas day di Lolita? Wen senyor, adu ijay ti agsabsabong a masetas, adu pa'y ti orkidya. Si, mala, dagijay ito at dagijay Villa. Ijay ito ti pangalan dagiti hardinero, iti maimulay ti aglawlaw ti musolyo. Kapag iso ti impatakdaryo a musolyaw, adda naaramid a bakan ti iti abay ti naaramid a pansyon day di Senyorita Lolita. Di tanto, ti pakaitaneman ni Siak, Benito. Senyor, Amo ni Siak, namasdaaw ni dagayo. Ngem, amo met ni Siak na maawatan da. uwan, senyor. Nagbaliw ti tao, Benito. Kasmet iti panawen. Talaga ang nagbaliw ni senyor. Ay, sayang, Benito. Taitala na makarigna ni siya kiti kastoy. Ita, tawanan day disposa ni siya. Tinapatag, nakaamiris kayon, senyor. Si, nalagang dirigna ni siya. Iso, may kagumaan ni siya na kontakan ni Marisol. Ha? Pag-awiden yon ni Senyorita Marisol? Si, Benito. Ay na, balasang lakit din ni Senyorita. Si,
Kaya't ni siya nagsublin dito na siya da Gabriel. Iso na ikaguman ni siya na kontakan jay unika ihamiya. Maragsakanak, Pedrita. Anya ti pakaragsakap? Talaga nagbaliw ni Senyor Esteban. Wan. Mamati akmat iti dayta. Talaga ang nakapapatain. Agasam, nagipatakdar iti musulyaw. Ket iti mismo na nakaitaniman day di Senyorita Lolita tinagparamidan na. Isumot laki na sarita na tikura paroko. Agraman dagiti maseknan ijay presidensya. Binayadan nan day di apasal ti simenteryaw. Kat, kasanaw, nalpasan? Wan, pinturaan dan tulakanon. Ken patrabaho na itinalaing ahardinero ti aglawlaw ti musulyaw. Kasta? Nagpintas lakit di dayjay, Pedrita. Umayak tuman mat inton mapan ka ijay bin ito. Kayat ko ang makita tinaramit iti tanem day di Senyorita Lolita. Tanem da kini senyor. Anya? Nakasagana met ijayan ti pansyon apakita naman to ni senyor. Agabay da iti pansyon iti day di Lolita. Agpaiso? Wan, isu amamati akaw. Nagbaliwan ni senyor. Rumbang la amamuan ni Doña Agusta da ito. Ay, Wine, kumusta amat ni Senyora Agusta? Di mo't masansanan ti panagsaksakit na. Imay ti kadkadwa na iji balay na idi kalman. Kahit anyat ginagara na. Adamat surat nga inted na kan senyor. Anya? Dinamag ko no anya surat day jay. Di na mat amaw. Nila senyor ti makaamo no binasanan. Anya nga taday jay. Di mon kalikaguman nga amuan binito. Sa bagay Anya ko matikarbangan ta mga amaw no anya day jay surat. Tinapatag, nagbaliwan ti amo tayaw. Agtultuloy nga tan ti kinasayat ni Don Esteban. Anya mo ti plano ni Edita para kini gringo. Gagayem, di yuliway na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!